Kiedy mówimy o umartwianiu, kiedy mówimy bardzo martwię się o Ciebie, bardzo martwię się o Twoją przyszłość, bardzo martwię się o swoje zdrowie, bardzo martwię się o swoją pracę. Zatrzymaj się przy tym i posłuchaj, co mówi to słowo. Za każdym razem, kiedy mówisz martwię się, Ty nie robisz dobrze. Przyjęte jest, że to jest takie miłe. Nie, Ty umartwiasz za każdym razem, powodujesz, dokładasz cegiełkę do tego, żeby coś było martwe. Więc jeżeli martwisz się o swojego partnera, to tak naprawdę go podświadomie na polu energetycznym umartwiasz. Dlaczego to robisz? To nie jest dobre. Kiedy martwisz się o swoje zdrowie, umartwiasz swoje zdrowie. Wyjdź z tego, przestań to robić. Zacznij widzieć, że słowa mają energetyczną moc. Bądź świadoma, świadomy.